Tentara, Yon. Tiada, tiada, Yon. Manga deh, doh? Ka parang urang bantuak, Yon. Sabab banyak tentara sinan lah. Eh, di sia urang ka parang deh? Tahu deh, deh. Di Israel nak. Deh, macam tu deh. Wak tolong lah, Yon. Siap-siap ang pulang, ganti baju ang rumah lu. Jan lupo ang itan mangkuang nak. Urang awak parang gerilya beko nah. Iyo nah. Beko sobok awak siko lek nah. Jadi, jadi, jadi. Jan tagak ang lu, lambek-lambek ang. Mundur ang balakang, mundur ang balakang, mundur ang balakang. Capek. Manga dari yo ko? Siap jo. Parang tapi nak. Parang manga lo parang. Ah, iko kami sadang mambuek jambatan dari yo. Jambatan ko terputus pasca bancano kapatang. Jadi kami diperintah oleh komando atas untuak mambangun jambatan nan putuih ko dari yo. Jadi beberapa titik lokasi alah siap pambangunannyo dari yo. Deh lah siap lah dah. Manga, gapo kok Titan mau di itu bana mangkuang dah? Pepe parang. Kok ka pi parang lo ko? Ai, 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 ai.